Patala whātula Samoa Entertainment TV mai a pia maana tamua le mei whaitula. Mai le ofisa le fono whaitula fono I muli nuu o lato whaalau loa le malanga 5 so le o whaingaru ngā le fono. Whaapea whaipulu le mota o taunu wai nei Tasmania I Australia. O lo taita ia e le fionga le fonga whetalai li o pali I olo I pola ta eo maspau. Whaata sei mal whaipulu le tumalo ano a maatasi le fionga ala I a Samoa e whaau o se pulo na monanu. O le whaipule o ngā e maunga numera lua, o le minsta langolango fo il mtanga luengo tinamta mai tai, ati na e o nuu manga fiso tai, le tofa a sewa muli fasi toma, ai o sui o le au whainga luenga le fono, pe o le sui whailau tusi le fionga le sai o nita tui a tau ili ili, sui o vango tupel tofa a whaavai o le nuu peni a mina tui sunga le tawa, ma le ofisa au tu mo so tanga o pale meni whaavau malo, le sunga Elisabetta talo sanga sa fa vail por kalame fa paanga o parlemene Australia man Pasifika ele ofisa tu tonu fa la poptonga parlemene o tabulenga ile lua fe malefitu mo fa moenga so soani fa la utele ai langlango male so ta inga le va o parlemene o tulangi Australia man Pasifika ilalo nei por kalame o lo fa malo si pea le ngalo lue fa tasi o le la lao fa la poptonga o parlemene le tabulenga a Tasmania ma Samoa. Le atina ina o le langolango I parlemene. E langolango ai parlemene lua e au fiai. Ma leuna ia o por kalame e atina e aito mai o suis fono. I ngā ruenga wha parlemene. O fitu wha ingo to mai wha aptoa ma leo wha I ngā ruenga. Mo le wha le leo leo o nanga langolango e tu inatu le parlemene. E au fiai foi ma o ongai wha laulo ai ngā ruenga whai mata whaioia le parlemene. O le tosanga le nei, o whaelonga ile atoanga le sfulima tosanga le whainga paanga al parlemene o Samoa ma le parlemene o Tasmania. Le amoli mawina ele au malanga Samoa tawolmanga al parlemene o Tasmania I ngā luenga I tango fia ai whatonton fulau o taimi ufasili matali. O fulaflafo inga I lunga mta upu whaptom mta upu tau isu so fono. E au fia ai ma avanoa mo ni whatalanoanga. Ma fetufa inga ma le pristene o le mota mawelunga, Australia, ona Paul Craig Farrell, ma le fonga fetalai o le fono faitu la fono, Mark Shelton, fa pele pristene o le la laul fa la poptonga pa le menol taupulenga I Tasmania, Elise Aja. E mata upu tutoa, o lo avel fa mua al parlemene o Samoa, efsoswani mayai le parlemene o Tasmania. O le amau fo ile avanoa e feilo e toai le amalanga I le University of Tasmania I pulenga fa tufunganga tauloia, e wha mautu wai ia whiutanga inga, mo le wha awa wai mta uptau tula fono, whainga mta ulmanga wha parlemene, mo le au whainga ruenga le official whailau tusi o le fono awau, whai tula fono a Samoa. Inisi o tala e lua afe whaase la wiva suluono, le pasese le meri lau pasese le Crown Princess, e taunu umai lo tātua tunu ule aso atai au. O se avanua le lei mo le nei anso atua e tape nai mea wha tau, o loa tau lima ai o loa le maketi pe ufuala au tau mawhamata masua malie. Ile pepa o whamtalanga e silia le tolu sifulu tunu SSE e o mai ei pasese po tu lisi o le a savalia lau ele o Samoa ile aso atai au. O le va aleana amata mailan ta faonga wa fe ailu tātua tunu mai kanata malona au va ai afe lua se lau maltasi. O mautu fo ile au nanga le Margaret Tours, mo le whata whao I no tulisi a le Crown Princess, ai o le Beetham Brothers, o lo o lato au maia, ile atunu ule nei fo I wha manuanga I tupe maua, mo le tamau ainga. Ai o lato wha mautu mai foi, le isia na va ai tau nu ule astronai, aso valu a pelila le Seaborn Odyssey, mai le ono I le tai au I le fitu I le po. Peita ai o le Sea Princess le tau nu mai whanua tai au, sa lato wa fea foi, ia le tātou tau langa waa I le masino Novema lua tolo lua o lua lua. O ro tali malo I nei Amerika Samoa I le som wha solo mai ai. Ma le wha moe mo pape ete Tahiti French Polynesia I le umatu Samoa. O tā pena fo il pulenga tulisi mo wha fiafianga I le wafu. Wha pena fo I le au whai o loa. Ma pisi nisi mo tulisi il fale ie e peo na masani ai. O le tali watu I Samoa le Crown Princess ma to e tasi ai loa le tunuu. E na te a whea o le Pasifika a le toi foi I Long Beach, California. I le taunu unga whaasala launga mo awanoa I whaatonu ma tōtino o whaala poptonga le malo. O whaamauni ai e kāpeneta awanoa 5 se fulu 5.
E pe on wha mao niel wha mtalanga wha ala waitele mtanga ruengo wha ala poptunga wha business ia le malo. Mwha i unga whano ina le kāpeneta i lasa mua o mati e au fia i le tō fio le fionga a tamale tātai Mang Jensen ma taitei whono le whono wha atono le whaltupe o ati nai fui maono vai tolo foia ma fui maono pef o ne semo. O wha maoni ai le tō fio to le fua Douglas Creevy i le tō finga taitei whono le EPC ma le fionga a tapuala le toa ulupale fui maono i le poa le EPC o le Samoa Airport Authority sunga alei ataua e sikuki puni walu ma taitei whono Tina ula sa ili maklea leota. Le Samoa Housing Corporation o tō fia le fionga la wano la Wina Grace ma taitei whono Violet Robeck, Fazavalu ma Elizabeth Jan Tang Peters. O le Samoa International Finance Authority, le sunga ala lima Malaysia. Le Samoa International Finance Authority, le sunga ala lima Malaysia. Le Samoa Land Corporation, lua falealo tala le paunga, ngalu vao so alo Viliamu Sepulona. Leota, toi lolo lene leota, manganga eolo salama na se reupena. Le Samoa Post Limited, Stefan Sekeri. Le Samoa Shipping Corporation, Alice Niumata Leota, Vangana Stephanie Elalomitusi, Matuilangi James Spali. Le Samoa Shipping Services Watofia, ile taitei fono le fionga tuifa sina John Nicol. Aiolu potea saumulai ma lolo chuling. Ola papa le malietoa Paola Iliu, Matia James Marina. Le Samoa Trust Estates Corporation, le Malu Celestina Pulenga, Meni Reti. Le Samoa Water Authority, Watofia ile tofinga taitaifono, le fionga pesta afua arasi tio, Tangaloa, Nadia Meredith Hunt. Le Unit Trust of Samoa, Watofia taitaifono le fionga mangele afa pen, Seulupe Michelle McDonald. Tuifeao fatuai pule fanolua, ma le fionga le Malu Patricia a Jang Fruen. Le Samoa Life Assurance Corporation, matai a tuifasili. Samoa National Provident Fund, Utofia iai, le fatonu o iai nei avem taitei fono le fionga moala ta vita moala. Pai pa Imelda Tafia Mali Ilui, Elena Ainuu Roberts, Leota Lalomanu Kosi Latu. Le Accident Compensation Corporation, Utofia le fatonu o iai nei tu au Pepe Jerry Walbrook, ma taitei fono. Asiata Professor Dr. Sally Morviali, Malavea George Hazelman. Le Land Transport Authority Utofia ile avem taitei fono, le fionga lilo mayava Peter Punivalu, Telesia Maria Niumata. National Kidney Foundation of Samoa Utofia faim taitei fono, le fionga le mamea le malu Dr. Limpo Fiu, mayava la vea Josefa, maafa masanga Vernia Punivalu ngaluvao. Le Samoa Fire and Emergency Services Authority, ai ono Mary Saini Siosi la ulu, mafune fe ai David Oliver ma ai. Le Samoa Qualifications Authority, Utofia veaima taitei fono le fionga Dr. Maria Talaitupu Kerslip. Le atuvao le fe au Ioane Malaki, fui maono Pemerika su e mai aleki, Chain Penton Fiti, ma le fionga tuu fua la faitele Hazelman. Samoa Sports Facilities Authority, Utofia ye avema taitei fono le fionga le atau le sa komisi Korea, Sala Stella Siale Vaea Tangitau, ma le fionga Rosemary Agnes A. Serra. Le Samoa Tourism Authority, tupa isale mua rapiva ai. Scientific Research Organization of Samoa, wa veaima taitei fono le fionga, asula manaya nue tolu Montini Art. Manu le leua Sani la meta. O ta wale tu lawa le MPE wa umalama na saini alato tusi na tunatu iai wa fatau nuo lato to finga ili taimi lava e saini ai le fionga ile au malo le malo o lato to finga wa fa mauni. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le ko yaso ha opoponga tayao ili alofo le tua fa soifoia.